We will continue with our scripture from Matthew 5 verse 44. Matthew chapter 5 verse 44. Zithandazeleni intshaba zenu. Pray for your enemies Basikeleleni abo baniqalekisayo. and bless all those that curses you. Benzeleni okulungileyo abo banithiyayo. And do righteousness to those that hate you. Nibathandazele abo banigxekayo benichuchisa. And pray for those that are criticizing you and persecuting you. Sizoyihlanganisa ke nencwadi kaMateyu kwakhona 15 We will put it together with the book of Matthew chapter 15, verse 15. verse 15. Matthew 15:15. Matthew 15:15. Waphendula ke uPetros wathi kuye, Then Peter answered and said to him, ithi phezulu isithethe samanyangi. it says at the heading, defilement comes from within. Ithi ke waphendula ke uPetros wathi kuye, It says, then Peter answered and said to him, sixelele lo mzekelo. explain this parable to us. Bebanike umzekelo kwengasentla. He gave them a parable there on top. Wathi ke yena uYesu, So Jesus said, anikabi nakuqonda na are you also still without understanding, nani ngoku? even yourself now? Anikabi nakuqonda na Are you also still without understanding, nani even yourselves, nangoku? even now? Meaning bebekhona abantu It means there were people abangenakuqonda who lacked or did not have ngaphambi understanding kwaba. before these ones. Ithi lento umangalisekile into yoba aba bangabi nakuqonda He's now surprised that even these ones still don't have nangoku. understanding even now. Meaning kudala ebaqondisa It means he has been making them to have understanding for a very long time. abavumi kuqonda. But they don't allow or agree to understand. Masiqhubeke. Let us continue. Anikaqiqi na Do you not yet understand ukuba konke okungena emlonyeni kusinga eswini that
whatever enters the mouth goes into the stomach, ize kulahlelwe endaweni esese. and it also gets eliminated. Kezona izinto eziphuma emlonyeni ziphuma kuyo inhliziyo. But those things which proceed out of the mouth come from the heart. Zizo ezo ezimenza inqambi umuntu. And they are the same that defiles a man. Kuba kuyo inhliziyo kuphuphuma izingcamango ezingendawo. For out of the heart proceed evil thoughts, Okubulala, murders, okukrexeza, adulteries, omibulo, fornications, obusela, thefts, okungqina, ubuxoki, false witness, okukwenyelisa. and blasphemies. Zizo ke ezo zinto ezimenza These are the things inqambi umuntu. which makes a person to be vile. Kodwa kona ukudla ngezandla But, ezingahlanjwanga but eating with unwashed hands akumenzi inqambi umuntu. does not defile a man. Nisafuna ndiqhubeke noba ndiyeke? Ku chapter 13 In chapter 13, verse 34 verse 34, uthi he says, ezindawo zonke uYesu wazithetha ngemizekelo all these things Jesus spoke to multitudes in parables, kuzo izihlwele. to the multitudes. Akathethanga kungengamizekelo kuzo And he did not speak without parable to them, ukuze kuzaliseke okwathethwayo ngumprofeti esithi that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, le into ke yathethwa ngumprofeti this is what the prophet said, le afuna uYesu bayizaliseke. the one that Jesus wanted to be fulfilled. Uthi umprofeti The prophet said, ndiyakuvula ngemizekeliso umlomo wami, I will open my mouth in parables, ndiyakukhupha izinto ezifihliweyo. I will utter things that are kept secret, No, ezazifihliwe I will utter things that were kept secret kwasekusekweni lwehlabathi. from the foundation of the world. Ngumprofeti ke lo utshoyo. That it was the prophet who said those words. Emveni koko ke thina singakholwa nenye. Simane sisithi hayi uthetha izinto zemqala yakhe. And with us, we don't believe any of those, and we say he says things that come from him. Kuba indlela leyo yokuphika okuThixo athi masikwenze. For that is the way of defiling or rejecting what God wants us to do. Once uThixo athethe, Once God has spoken, uSathana naye uyathetha. the devil also speaks. Into naye uthetha into opposite le uThixo ayithethayo. But he speaks something that is opposite the one that God is speaking. Xa esithi uThixo zithandazeleni intshaba zenu, When God is saying, pray for your enemies, uthi uSathana, the devil would say, noba sezikwenze into embi kangaka, even after they have done such evil unto me, noThixo akanoyinyamezela le into. even God cannot persevere something like this. uSathana uthetha qho. The devil Uthetha uThixo. speaks all the time after And God has akathethi spoken. kwenye indawo.
He does not speak anywhere else. uthetha kule ndawo uThixo akuyo. He speaks at the very place where God is. Kuba lokhu wakhutshwa uSathane ezulwini It's because the devil was chased away from heaven, elaliphezulu. the heaven that was up in the skies. Wathi emveni ba ebethwe uMikhayeli After he has wamkhupha ezulwini. been beaten by Cain and went out of the heaven, uThixo wenza impazamo God made a mistake. ukuba impazamo. If it was a Wathi mistake, uMikhayeli makamlandele emhlabeni. he said Michael should follow him to the earth. Ngamanye amazwi apha emhlabeni kukho uSathana noMikhayeli. In other words, here on earth we have the devil and we've got Michael. Wabona uThixo Then God saw uba uMikhayeli ngeke ayimanage lemfazwe ngaphandle kwakhe. that Michael will never manage this battle without him. Wasuka waba inyama Then he became flesh. njengoba ulizwe unyana wakhe inyama. As his son, the word, became flesh. Lapheleliswa izulu likaThixo ke ngokemhlabeni Then the heaven of God was fulfilled and established on earth kunyana womntu nentombi yomntu. through the Son of Man and the son and the daughter of man. Wathetha ke ngokuThixo Then God then spoke kule ndawo athetha kuyo. at the place therein he speaks. Ingxaki kuSathana naye. The problem is that the devil is also present. uSathana ke Satan utyhola abazalwane. is accusing the brethren. Ngeli xesha At the same time, uKristu Christ esifundisa ukuthandazela intshaba zethu. is teaching us to love and pray for our enemies. Akatsho uba masithandazele uSathane. He did not say we should pray Kuba for the uyayazi devil. uba uzawuthi uSathane. He knows that the devil will say, Nangoku sendigxothwe nguThixo uyandamkela wena. even after I have been chased away by God for accepting me, Uthixo God says, thandazela utshaba lwakho. pray for your enemy. Nawe ke ubusathana lutshaba lakho mthandazela. If you also, Satan is your enemy, pray for him. Kodwa uSathana afuna umunderstand. But you must understand the devil Ulapha kuwe njengoba naye ulapha kuwe. is in you at the same time that God is in you. Masharity platform eyi-one. They are sharing the same platform. Yiyo lento umane usithi Hence, you always say, ingqondo yami yathi inhliziyo yami yathi. my mind said this and my heart said this. Lamadoda omabini asherisha iplatform enye. These two gentlemen are sharing the same Njengoba platform. silapha nje, As we are here, ulapha naye. he is also here. Umsebenzi wakhe uclear. His duties are very clear. Ukuphikisa lithethiweyo. Is reject that which has been said. Owethu umsebenzi uclear. Our duty, therefore, is also Ukuthetha le clear, uThixo ayithethayo. is to say what God is saying. Aphike kuSathane. Then the devil will reject it. Umuntu ke ngoku A person, ome therefore, nento who is standing with something, ne-decision nguwe. with a decision, it's you. Nguwe ozazigweba It's you who will condemn ngokuphikisa yourself izwi likaThixo. by rejecting the word of God. Ikwanguwe It futhi is also yourself ozazifaka esihogweni who will lead yourself to have ngokuvumelana noSathane. to lead yourself to hell by agreeing with the devil. Uthi uThixo God says, bekuyihlo nonyoko. honor your father and your mother. Uthi uSathane The devil says, owami umama linxila. my mother is a Ndingayimamela drunkard. kanjani into ethethwa linxila? How can I listen to something that is said by a Ubulapha drunkard? ecaweni If you are in this church, uthi eyami inkokheli it says my leader nguSathana nje. just a mere devil. Ukuba ibinguSathane If he was the devil, ngeke ngayithumanga. God wouldn't have sent it. Ilungisa indaba yakho nomkhokheli yakho. Put right your matters with your own officer. Enye uThixo into ayenzileyo There's only one thing that God did, ukuthumelela utshaba lwakho. is to send you your own enemy. And lo tshaba And that enemy ngulo mkhokheli wakho. is that officer of yours. Kuba ukuxelela izinto ongafuni uziva. For he tells you things that you don't want to hear. Lutshaba lwakho That is your enemy. lumi phambi kwakho. He's standing before you. Athi ke uThixo luthandazele. Then God says, pray for him. Athi zithandeni inkokheli zenu. Love your officers Nizithandazele. and pray for them. Mbi umuntu Is bad is a person ozigwebayo. who condemns himself. Ngalo lonke ixesha At all material times, musuzigweba. don't condemn yourself. Zithande. Love yourself. Kodwa usewuthanda ke ngoku nommelwane wakho ngolhlobo uzithanda ngalo. But you must also love your neighbor in the same manner as you love yourself. Ukuba ngaba If at all wena
yourself, awufuni bakuthethwe ngawo you kakubi. don't want people to speak ill about you, So senze njalo kummelwane wakho. do the same to your neighbor Ungathethi ngaye kakubi. and not speak ill about Uba him. wena If yourself, ufuna uxolelwa you want to be forgiven ekoneni kwakho. in your So trespasses, senza lonto kummelwane wakho. do the same to your neighbor Umxolele. and forgive him or her. Ummelwane wakho ke Your neighbor Ngumzalwane therefore, wakho. is your brethren. ikwayile nkokheli bekwe phambi kwakho. He's like the same as Ngoba this imelene officer before nawe. you, for he is there for yourself. So ixolele. Just forgive him. Isifundisa ntoni lento kuthiwa uxolo? What peace or forgiveness teaches us. Uxolo bantakwethu indlela. Forgiveness is the way. Wawuluvumela uxolo lahlala ngaphakathi kwakho. Once you allow peace to dwell in you, Uba yiyo indlela yokuphila. you become the way of life. Indlela yokuphila iphela immediately. The way of life ends Uphela immediately uxolo enhliziyweni when yakho. there is no longer or peace is depleted in your Uba heart. yindawo yokuhlala kwenzondo. You become a dwelling place of hatred. Lanto sibiza uba ngumtyholi wabazalwane. What we refer to as the accuser of the brethren. Wonke umuntu onenzondo Every person who hates akakwazi ngabatyholi is abazalwane. unable not to accuse his brethren. Uqhutywa yinzondo. He is driven by hatred. Wonke umuntu onenzondo Every person who has hatred, akakwazi uvuma izono he zakhe. cannot accept his own trespasses or sins. Uyaziphika ezakhe. He is denying Agamise his sins zabazalwane. and he's exposing other Xa brethren's sins. simbiza ke lo muntu When we call that person, sithi ngumtyholi we are calling him the accuser wabazalwane. of the brethren. Lo mtyholi wabazalwane This accuser of the brethren, uyazala unamantshontsho. he gives birth and has got offspring. Amantshontsho akhe His own offspring, aqala apha kumveleli they start with the ayawuma overseer ezweni. until to the world. Amantshontsho akhe Those are his offsprings. aqanduselwa nguye. He is the one who brought them here. Njengoba uThixo negunya nje As God has got authority, naye unelakhe he has his own eliphikisana neli likaThixo. that rejects or denies that authority of God. Yonke into Everything ephikisana noThixo that rejects or denies yazi God, nguSathane. know that is the devil, Noba ihleli kubani. no matter to whom it is dwelling. Nothandaza, nothandaza, uThixo wami, uze kube nothandaza, nothandaza, uThixo wami, uze kube engothandaza, uThixo wami, uThixo wami, uze kube phakathi, uze kube phakathi. Thandaza, uThixo wami, uze kube thandaza, thandaza, uThixo wami, uze kube engothandaza, engothandaza, engothandaza,
Bazalwane, Brethren, akululanga ukuthandaza uThixo. it is not a simple task to pray God. Asiyonto ilula le ukuthandaza uThixo. It is not a mere simple task to worship and pray God. Ngoba funeka uqala ungene egumbini lakho Because you must first enter into your room kunye naye. together with Him. Uthethe ke izinto zakho And you say all your things kuye. to Him. Awukwazi ungene egumbini lakho You cannot enter into your own room nomhlobo wakho with your friend noThixo. together with also God. Elagumbi likaThixo. That room of God, Ubunzima balo the difficulty about it, awungeni nomhlobo you wakho. don't enter there with your friend. Ngena wena naye. It's just you and God. And ingxaki yakhe uThixo And the problem with God is into bakabizwa uyazizela. that He cannot be called or invited, He will come by Himself. Ungathi uyathandaza ngelinye ixesha Sometimes you may think that you are praying, kanti uthetha wedwa kweli gumbana only to lakho. find that you are speaking to yourself in that small room of God. Ingxaki lo Thixo The problem with this God, unomthetho angawophuliyo. there is a commandment that He does Athi not put akathandi aside. muntu He does not love ngaphezu anyone komthetho wakhe. above His own Uthi commandment. ziziseni izisumi Bring the tithes endlini yobuncwane bami in the storeroom Uthi of nindilinge God and test me ukuba mna that I andisayithulula na am not going to intsikelelo pour ngobanzi bayo endlini yenkosi. the descent, the blessings in the Uthi abundance in the house of buyelani the Lord. kum He says, return to me ndibuyele so kuni that I may return to you. ngokuthi By you, nizise izisumi. bring in the tithes. Uyathandaza You are praying, awunaminikelo you don't have offerings, awunazo you nezisumi. don't even have tithes. Uyiswa indoda ebuhlanti You are failed, or you are just enikela kuyise defeated by a man in the crawl, giving to his, imfuyo yayo offering his onwaba cattle abantu. to his forefathers, ixhele Slaughtering. isile isile loyise and preparing beer ukuzoyise for his bonwabe. forefathers so that they may be delighted iba bafumana isibusiso and he can receive the blessings zoyise. of his Wena forefathers. ufuna zikaThixo You are seeking blessings from ongakwazi God, umbiza the very one that you are empilweni unable yakho. to invite in your life. bayazi abantu pha emhlanti People know there by the crawls uba ayingeke yakhala inkomo that the cattle or the cow will Bengakhange never be bazila. given a noise Xa if they bebiza have not abantu fasted abadala. when they are inviting banike their imbeko ancestors. kubantu They will abadala. give honor and respect to their Ngenzilo. ancestors by fasting. Amadoda ahamba ayolala ndawonye Men will go and sleep in one nangavaniyo place, even though alale they kulo have mzi they sleep in this angahlangani family. nabafazi bawo. Those who don't come closer to their wives. Iyaziwe esintwini loo It is nto known in our uba culture iyababiza abantu that it abadala. invites our Bathi ancestors. xa bevuka When they kusasa rise tomorrow, babuze into yoba bafikile nabantu they abadala ask whether did the ngoba baxhela ancestors inkomo rise, noba baxhela whether ibhokhwe. they slaughter a goat or Balindele a cow. iresponse yabantu They will abadala wait for the xa response of kubhonga the laa nkomo. ancestors when that cow is oozing. bazi ke ngoku into yoba xa bethetha emaxhantini They know that when they speak at this abathethi cross, bodwa they are not speaking alone. bathetha kubantu They abadala. are speaking to their forefathers. Buza wena I'm asking you, uthandaza kubani who are you praying unto ngale attitude yakho? with this attitude of yours? Uyangena egumbini Are you entering the room? ingathi igumbi lakho sengabahlobo bakho nje Looks like your room is full of your friends, akuthetha khona ingxaki zakho. where you speak all your problems. Awusakwazi nokuzithetha noThixo ingxaki You zakho. are unable to speak your Uzithetha problems to kubahlobo God. bakho. You speak them to your, Ngena your friends. kuFacebook. You enter into Facebook. Ungena kuTwitter, You enter into Twitter. ungena kuzo zonke izinto In all these things zinabahlobo bakho. that have your own friends. Umbuzo uthi The question is, ungena naye na uThixo are you entering there with God kweli gumbi lakho in that room of ingathi yours ligcwele abahlobo bakho nje. while it's full of your friends? Oh.
Uthandaza, Lothandaza. Uthandaza, Uthandaza, uThixo Ndiyanibona niyafuna ukuthandazela intshaba zenu I can see you that you want to pray for your enemies, kodwa ingxaka nikwazi but the problem you are unable. ngibe utshe ngoFacebook benu You are fought by your Facebook. ngoTwitter benu You are entangled by your into Twitter. nenye into Instagram into nenye TikTok into nenye kulapha ingxaki zenu nizithetha khona That's where you are Now, telling your sithetha nini problems. kuThixo When are you ingxaki going to zenu? tell your problems to God? ungaguqa apha uthi uyathandaza You may kneel down and think that you are praying, kodwa kweli gumbi lakho but in this room of yours, linguwe which is you, kukhona uThixo is there God present in there? ingxaki kaThixo kabizwa The problem with God is never invited. uyazizela He just reveals and invites himself. akuneliseka When he is pleased zindlela zakho by your ways. ingxaki leyo That is where the problem is. ingxaki esinayo The problem that we have, sithetha izinto ngemilomo we yethu say things with our mouths ezisenza inqambi that makes us to be defiled. silindele into yokuba And await sizoba that nomlomo we will have a mouth wokuthetha noThixo of speaking to God, sizinqambi being vile as we are. ingxaki yethu asingeni esixovululweni The problem with us is that we don't enter into apho uThixo introspection. umoya oyingcwele usixovula inhliziyo zethu When the Holy Spirit is introspecting us, uphuphuma our hearts, okulungileyo ngemilomo yethu and all that is righteous may come out of our mouths. ngamaxesha onke At all times, kuphuphuma inhlungu it's all the pains that are zabanye overflowing abantu of other people, sidlalise ngazo and make a laughing stock of them. sawugqiba sithi amajuda enza into embi And we say the Jews did something very ngokubethele evil uyesu emnqamlezweni by crucifying Jesus on the sibe cross. thina simmethela namhlanje When we are crucifying him today, sithandazeleni intshaba zenu pray for your enemies. kodwa But uthi umbhali the writer of the scripture says wakwaSirayeli in the Israelites, ithi inkokheli phaya the leader says there, the officer says there, ithi he says, ndingathini na ucula ingoma kaJehova emhlabeni omhlaba how can I sing Jehovah's song in the foreign uyazazi nation? nawe uba unguphi umhlaba You know yourself what type of a uba lo nation you mhlaba are. nguwo uhlala zonke inhlanga Or the earth or the land that you are is where all foreigners are dwelling. ngamanye amazwi In other words, izinto zonke all things zihlala ngaphakathi kwakho are dwelling in you. uthi uThixo kanayo indawo yokuhlala God does not have a dwelling iyo place. lento athi impungutye zinendawo yokuhlala Hence he says, Jacob have kodwa places to unyana dwell, kaThixo kanandawo yokuhlala but the Son of God does not have a kaloku xa place. sithetha nabapostile He's referring to the yiyo apostles. lento ebabuza Hence he's asking uba them, nangoku nani even yourself now, still now, aninako ukuqiqa you still lack understanding. ingxaki yethu The problem with us, zintando zethu our own will. ingxaki yomthunywa The problem with the messenger, ingxaki yomthunywa but the problem with the one who sent, ukwenziwa kwentando yomthumi wakhe it's when the will of his own But intando sender is yethu. done. But our own will ilwa nentando yomthumi fights against the will of the xa messenger. nilwa nomthumi When you fight against the one who nicinga uba sends, nilwa nomthunywa you think you are fighting against the messenger. nawugqiba nithi And you conclude and say, niyathandaza you are praying. nawugqiba nithi And you conclude and say, nithandaza uThixo nina you are praying to God. You are praying to kodwa God. nize apha But you came here ningenathixo
not having God. Lo Thixo nithi The niyamthandaza. God that you wish you Ikwalona prayed imfumene apha. is the one that you found Kodwa here. ninengqondo yoba nawuphuma apha But you have a mind that when you leave here, nizawuphuma noThixo. you will live here with God. Akayongxowa yombona uThixo. God is not just a sack of millets, Wena ufike ilapha something uyithathe that you uphume found nayo. here and you just carry it, go out Umphawu with it. sithi That is why it says, yena nathi baba. Yena